Çiğdem. Ha. Ti zana, nika zafêrî gimgimijê ma, cîranê ma, ê ke na mintiqa de ma vajîme, zafêr mi ra vanê ke Soner, timî timî welatê ma ser şo, şo dewanê ma, şo dewanê ma, ti qe nişona dewanê ma ser. Nika ma amayme, welat derime, Gimgim derime, dewanê Gimgim ser cêreme. Aha, ayano şima ra kî, çi esto no Gimgim de? Gimgimo kam a? Hînî yo? Merhaba ma delalî. Saete 5 ra 25 deqe vêrene ra, wextê meymanî yo. Aha Gimgim, aha ma, aha sima. Heya. De haydi. De hadi ma şêrî. Hadi. Peyê serê mi de roşê, kesenê mi bi destê xo biderzê. Ez ke şo xo rê hên seker bikerî. Wey, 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 Pepo, Pepo, Pepo. Wezê Çiğdemê bidim dest Sonerê biratê ke piştî ra amîro van hatîma. Mi serê xwe şiştî berda, serê xwe şiştî berda. Kefa sabun hatî ser surata sor û zerda. Xelkê bi emrê xwe bi genc û rohal da, mi emrê xwe da kalekê hedû de, dinan tune dev da. Ayta rind o, hewa rind o, temîz o, awa rind a. Ma uca rê nişkîme Îstanbul de vinderîme. Haw veng êno rime, hala vinde. He. Nîyadoxê ma delal, wertê Gomizîl de ma nîya cêrenê, raştê bijike amayme. Vanê ke bijika bine adir, hînî yo? Doğru. Naye ser tayê qesî bikerîme, abla tayê qesî bikero. Bijika bin adir, domanê ma Îzmîr der ê, telefon kerdî waştê. He. Ma kî kerdîme erzên bin adir, mêşî şonî Îzmîr. Ez xanima muxtarî yo. Çima, çima ser. Dinya na kî çêna apê min a ve a kî mordemê muxtarî ya. Çima ser. Doman dayê kî Îzmîr der ê. Îşte pojen ben Îzmîr. Îzmîr ra ma vajîme domano sipariş kerdo. Îta ra bijike pojenê, benê Îzmîr, ebe weşênê, ebe afiyet wenê, hînî yo? Afiyet wenê. Peki ma zaf mexecelîme, nika erzeme adir ser, hînî yo? Adir ser, nika erzeme sal ser. Ha. Nika kî hak kena ser, hînî yo? Hak û mast pîya, hînî yo? He. Nika no adir şan ra kerd we? Ya, vizêr şan ra ma adir kerdo ser. Hîn vêşe heta no şodir. Heta şodir. He. Vêşe. Peki çand deqe de na êna potene? Ma yanî çand saate? Nêm saate de, nêm saate de. Saate, nêm saate ancax. Ya. Bonc o. Tamam, ma meşte hîn germin ben Îzmîr. Nika ma 3-4 saat îtarîme, ma vajîme, naye ra nasîbê ma kî esto, letekî danê ma. Eke pêşê. Eke pêşê. Ma wele loqma her kesî. Heq razî bo. Peki, xercê na bijike ra başqe çi bena Îzmîr? To bira ma hîn kerdê ron. Çi kerdo to, pala vaj? He. Ma ron, toraq, paskan, mast, hakî, pendîr, kengêr, şekir, her çî ma kerd. Welat de çi esto? Kardun, kardun, hêlîge, pune. Çi ke bî ma kerdo pê. Her çî kerdo do arê, bena Îzmîr, 3-4 aşm uca xo rê wenê, hînî yo? Ya, 3-4 aşm wenê. Ebe weşên, ebe afiyet burê ma vajîme. Ez îk zaf zaf teşekkür ken. Sağ ol, teşekkür ederim. Xêrî ser şorê ma vajîme. Sağ ol. Ra şima açiq bo, oxirê şima açiq bo. Teşekkür. Heq keder medero. Heq razî bo, sağ ol. Ez xatir wazena, bimanê weşîye de. Sağ ol. Hadi. Sağ ol, şima weş bê. Heq razî bo. Mi çever kerd qapa, tika sandalî esta, ez xo rê kî sandalî bijêrî biyerî. Tamam, ez yen. Daka mi. Ha, vac. Tika se kenî sima? Ma xo rê ta nişeyme ro, hewa cême, cêreyme. To rê vajî, emeklî o. Usar rême hîrê çar aşm tam deyme payîz şonme. Payîz onca peyser terknenê sonê ya. Terknenê şonme. Domanê ma uca rê, çê ma uca ro. Azevî yê, zewejîyayî yê? Wele ez têde hawt domanê mi estê. Di tenê mi bekar ê, ê bîn zewejîyê. Heq to ave pê nêkero, î kî şêrê miradê xo ser. Allah Allah. Namê xo kî vaze mi rê. Namê mi Şoret a. Şohret a. Sare û çima ser. Apo delal, ti se kena? Merheba, şima xêr ame, çimanê mi ser ame. Xêr bivêne, wertê xêr de vê, sare û çimê sima wes vo. Sorumê ma, memleketê ma îta estê yanî. Aha. Aha, apo delal nika seva sorunu qesey kenê, sorunu ser qesey kenê, gos ser nîme. Evet, na dawa ma tabii eski bir köydür yani. Dewa de kan a. Zonê ma, tirkî werte nêkeme. Namê xo Zil bîyo. Namê mêrikî. Amo îta gome viraşto. Her kes vato sona kotî, vato son Gomê Zilî. Namê eskîyê na de Gomê Zilî yo. Yalnız na dawa ma de eksikliğê ma ke esta awa. Awe çin a. Awe çin a. Yanî bê awe kî, bê awe kî weşîye nêbena. Heyat nêbena. Zîretê ma de awe çin a yanî. He. A qe rind nêbîye. Yanî nêbîye. Ez ma çaresîye esta çin a? İşte çaresî ancak dewlet de dest berzo ci yanî. Mesela cayê sondaj piro do, awe bêro, koye de bêro yanî. Dewij besenêkenê sondaj piro de. De gücê xo çin o, de feqîr a, öyle bir güç de çin o ki. Qewetê xo çin o ya. Evet, evet, de mesela o güç çin o, o güç bibone, helbet ki beno. Mêrde û cinî est, Heq sima cêra nêkero. Heq şima ra kî razî bo, ma zaf huzurlîme. Hatan roja ewne 46 serrî ma zewejayîme. Maşallah, maşallah. 46 serrî de hiçbir sorunê de ma çinî bîyo. Înşallah ewro tepya kî çin o. Heq Teala na roja ma bido haziro kulîne pîya, bido domananê ma kî. Hala hala. He. Ez kî van, hala hala, amîn van. Nîyajnîya Şohrete. Nika vake ke 46 serrî yo ke ma zewejîme, 46 serrî yo ma zewejîme. Wertê na 46 serrî de sima çi dî? Yanî Wele ma çi dî? Ma feqîrê nêdîye. Şikir durumê ma rind bî. To rê vajî. Ma jûmîn ra rind me, jûmîn ra hes kerdme. Domanê ma kî şikir. Eve, sima eve heskerdiş jûvîn guret, an jî eve wastene, yanî mo pîyê sima? Ma hes kerdene jûmîn guret. Ma jûmîn ra hes kerd. Jû dewe de vî sima? Ez Qurçike ra. Ti Qurçike ra. Qurçike ra, yalnız akraba ma. Ha, mordema sima wa. Ti tim nêve pa vake ke ez Şohrete gune bîyarî ya. Ma ra kî vanê çê Simî. Jû mordemî ra mi na gurte, vano na merdena ere ma bîya heqe, bîya ferze. Na merdene ere ma bîya ferze. Ti bê şerm û heyayê xo berze. Peyê serê mi de roşe, kesenê mi bi destê xo biderze. Ez ke şo xo rê seker bike. Wey, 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 pepo, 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 pepo. Gulîca. Ez ke şîyo xo rê se kenê bike. Ha. Gulîca mi cûrê yena xo ta dana. Hen ke rinda za astarê serê şodî şewle dana. Erê wayê na dinya hîra çiqa xo ta dana ta de. Ez û to ke kewtîme ortê çar dîwaranê a dinya, ti cavê min û xo çi dana? He, se dana? Çitur dana cavê min û xo? He, nîyo? Heq mi xo wes va. Ez na rê van, seba xatirê şima ra mi vata, ma sevgî sahibî, ma zaf jûbînî rind o, zaf esto. Heq Teala na roza ma bido domananê ma. Heq sima cêra nêkero, keder hîlayî yê sima rê medo. Sima çimanê ma ser amê. Acîya, kedera ewladê sima, az uzê sima kî sima medero. Mi waştêne ke tu anê genco pîya, ez raye ser a nêbî, mi şima rê bizêkê sere bibirnêne, şima meyman kerdêne. Saye ke ma a bijêke werdo, ti sare birno, ma rê poto, o şeref o, aha mesela ka dana çimê mi de, Heq var kero, şen kero, saye ke ma werdo, halal kere heqa xo ma rê, ez êndî xatirê xo wazen, nîyajnîya mi Şohrete, misade bide mi. Çimanê ma ser amê, şima rê oxir bo, Heq keder Heq razî bo. Çimanê ma ser amê, serê ma ser amê. Sare û çimê sima weş. Îşê şima de başarılar dilemiş. Lew nan to dest ra. Hadi bimane. Weşîye de apê mi, nîyajnîya mi. Hadi. Şima ra oxir xêr bo, Heq kederê nêdo. Hadi, destê xo bihejnîme, her kes rê kî honde dest kowu selam vajîme. De haydi, bimane weşîye de, xatir ve sima. Heq razî bo. ser ama. Sağ çim weş bê. Roş, roş, roş. Ka ma va ke holika Ap Mem Şerîf dermê, nîyo? Ha. Îta holika? Wele îta balkon ama zê holika. Balkon. Ha. Yanî ma, tabî mi yaranîye kerde, aye raşt kermî ma, verê çêyê Ap Mem Şerîf dermê. Îta balkona zê holike tepişta, hînî yo? Ya, ya. Asayîşê xo hîneno. Ya. Zaf weş mi şî mi va ez hînî qesê biçarnî. Ya, ya. Pekî ma seba nîyadoxanê ma rê Ap Şerîf nas bikerîme, Mem Şerîf kam o, çi kes o, se keno îta, heyatê xo ser ma rê tay qal bikero. Ba wele heyatê ma de ma zaf zêş doman pêro Îstanbul der. Ma ke ameyme şîme Îstanbul, mi weşnîya ma xo rê ameyme îta Gomê Zilî yo, namê Mehmet Şerîf o. Ma xo rê ameyme nê bono de qaş heywan meywan keyme. Pekî Îstanbul qey weş to nêşî? Ma Îstanbul mi rê zê hepso, ma extîyaro rê qe nêbeno. Şona nata sokak, bota sokak, şona qewanê, çê de vindena nê, bîna mi tede nêna. Her ca guretîya yo, ya, her ca kapalı. Hama îta serê koy ser vindena. Qaytê têta vindena, dê aşma asen Eskender. Dê ama asen Eskender, nîyo? Çi rind yanî. Ayta rind o, hewa rind o, temîz o, awa rind a. Ma uca rê nêşkîme Îstanbul de vindeyme. Doman Îstanbul der ê, Îzmîr der ê, visewrê mi Alman der o. Dewijê şima zafêr ez vajî ewk der ê, Îzmîr der ê. Îzmîr zaf. Îzmîr de. Qey zaf zafêr şî Îzmîr? Wellahî, ma xo Kilawsî zafê xo Îzmîr der ê. Îzmîr ra zaf hes kenê ez vajî. Ya, Îzmîr weş o, rind o. Weş, şîya Îzmîrî kî? Şîyo Îzmîrî kî, şîyo Îstanbulî kî, Mêrsînî kî ez zan. Îzmîr zaf rind o. Durumê ware îta senîn o? Mesela warê şima senîn ê? Wele warê ma rind ê, warê ma rind. Nêzdîyê şima ra nîyo? Nêzdîyê ma nêşome ware, gerçi cênî roj di don şonê mal doşenê ênê. Şonê ware de doşenê? Şonê ware, ana cûr ana kamera şonê, na birr ra şonê. Roj di don şonê mal doşenê ênê. Warê ma rind ê, her çê de genc nêmendo. Jü cênî, jü camêrd mendo. Genc pêro şîyê şeher, genc pêro şîyê şeher o. Heq gence de bo ma vajîme. Allah Allah. Ez kî zaf zaf teşekkür kena. Şiver xo bi xo bîra ha. Nîyo. Xêr dî. Sar çim weş bî. Bereketli bo. Heq razî bo, şima xêr amê, çimo ser amê. Sare û çimê to wese vo, nîyajnîya mi kî raze. Durumê şima rind o, keyfê şima? Heq rajî bo. Weşîya sima, ewro şans talî yê tuya, yemek çê to de pozeme, eve weşên weme. Ma şima rê kardunê melmeket poto. Kardunê melmeketî kena hazir. Kardunê melmeket tirkî de se vajîno? Tirkî de kî vanê ke kuzu kulağı. Ha, ma ewro kardun weme. Çitur pojîna, çi kena werte? Wele pîyaz keyme werte. Tey salçe keyme werte, qîme keyme werte. Yanî çi ke weş bêro keyme çi. Nika qîme ke nêvo, gost ke nêvo, nêbena? Oncek beno. Oncek bena. Ya tabî tadirî weşirî, daha weş ke pojê în kenê. Hako kenê ci, tey kî nîya qurî pojen, sîr mas kenê ser, her çeşîdî kenê potenê. Kuno bêrego, kuno her çî de kî yeno werdene yanî. Her çî de kî yeno werdene. Kuno werte böregu. Ya. Eve haku pojîno. Eve mast pojîno. Eve mast jî pojîno. Eve goşt, qîme, çi bêro ver eve de yeno potene. No çiko ke nîya ewko yaw. Ama gerçi weş o yanî. Tomê xo weş o ya? Ya, tamê xo raşt weş o yanî. Nika se kerd sima? Kot ra nîne kenê top? Danê arê? Keyme top, usar. Usar? Ya, usar ke beno ma şoyme çola keyme top ayme. Keyme huşk, tabî usar nêno werdene, zaf duj o. Duj o? Ya, zaf duj o lê zimistanî weş o, her Duj o, tol o, ez vajî tol o. Nê, duj o. Duj o? Nê, tal o. Allah Allah. O ke ti vana tal o, o so. O so? Jajko. Ewko yanî tabî her yemek daha xo degiş beno. Helbet. Sima so kî danê arê to a? Wele ma hetê ma de çin o. Tabî jûyo ke pîyayê xo bibi şêro cawo ra bîyaro ano. Cawo ra bîyaro ano ya. Nika naye se keme, rû kerda werte. Ha. Ma nê ronê xo nayme ser vêşeno. Ha, name ser vêseno. Ma nê kî. Sima dî ronê xo kî ma kerd werte. Nika se keme, naye keme sûr. Ya. Ha. Ay. Bîya ser ne? Ha. Binme ser, ez nê givişno tede. Tamam, ti uza ser ne, ti uza ser ne. Ha, uza de yemegê ma o bîn esto. Uza de yemegê ma o bîn esto. O kî Bulgur o? O bulgur o, nuko, nîskî, fasulî. Poto. O kî cînî apê mi biray poto, cînî apê mi biray çêyo xo kerdo tê, meyşte şona. Ewro ardo îta, va Kiraz ez misayît nîyo, firqa ma çîne tabî apê mi naşkî min ardo îta poto, şima tabî göstermişî dê kenî. Ya vêşanî ra merdimê, merdimê, kanê kardûnê şima se bî ya? Qeda to ma ha poze bi poze bi keme hazir. Dest fîşto qesay, ver kerdo qesa, hatan şand qesî kenê şima ebe no gore. Ma toz do. Çiğdem Xanimê nîya vênê tey qesî bikeyme. Ez vêşanî ra merde, merde, hadi çabuk. Keme hazir, keme hazir. Qeda to keme hazir ha. Ma va ke to rê sürpriz va ha. Qesê ca verde, ca verde, îndî qese ra mird nêbeno. Î hêrsino, hêrsino ez. Tew, o ma rê neler keno. O ma rê neler keno o Soner. Hewa? Nika biqawirne, bine vêseno. Nika kî bulgurê ma esto, bulgur vînenê, Ömer. Ya, ya, bivênî. Bulgur kî bivênê sima. Ala bê. Nê hete nê bikiriş. No kî bulgurê ma o. Tîya nê ya kerîme. Venga naşkîye de, oyê naşkîye. Ha. Ha. Ya guvisnena rind, kena pak temiz, o werte de nêmano ya? Ya, ya ma. Ha. Awe tede nêmano. Awe ke tede mende se bena? Awe tede nêmano, tabî qas çol ardo. Defî şut kertal, defên awe kerde se. Nîne kenê husk ez vajî? Ha, kenê husk, nafe qama şume, terbiya keyme, poje. Ha. Sole kî keme werte. Tabii, tabii, tabii. Ora dima çi keme werte? Awe kenê ci, girî. Awe kî kenê ci, nîya xo biçarne, nîya ver xo biçarne. Ha, hen, ha, hen vinde. Awe kî keme werte, ora dima gîrîno, beno hazir. Most kî lewe de name ro, weme. Çi weş, çi delalî. Afiyet bo şima rê. Heq rajî vo, wes û war ve. Nika na ma oldixeya xo bivênîme, yemegê ma hazir vo, sire sofrî de, nîyade Soner ame, damîs nêdano. Vano ke ma vêsanîye ra merdîme, Çiğdem sima sika, tika se kenê yaw? Tebatsız o zaten. E işte, tabiatsız o. Ez her saate van. Her saate vana. Her saate van. Eke to ra darde ben ez van Hüseyin nika tabîrê mi bigirtîne. Ay şima lex nêkena. Lex nêkena. Heq şerefê to var kero. To ra razî bo. Nika nîne ser ma qesey kî, zewna sima çi pozenê? So çitur pojîna? So, so, ez so ra zof hes ken. So, so tabî tuj muj nîyo. Wes o ama, tama xo wes a. Ya, ya, yanî axwe maxwe tê nêverdîna, tê qas tê axwe ci ke. Be axwe wexto ke ew kena axwe rindeke de buşîye tal ke. Berze qişxanê xo bigîro, axwe tabî ke axwe dê tede tal mebo. Vinde, vinde. Naye kî bimisnîme ha. Axwe dê ke tal mebo daha weş o. Axwe dê ke tal mebo weş o ya. Tabî daha weş o. Nika ew kena zerrê ney? Çi? Çik vî? Ti va çi keme werte? Qîme. Ya, ya. Keme ci? Ya, ya. Qîma keme ci? Anka qîme hazir çin o ya nika? Nê, nê, ci nêkeme. Ya. Et suyu est erzê. Ha, awa goşt esta, awa goşt keme ci. Anka yanî normalde her çî de gêno werdene, tamam. Qîme de daha. Tamam, ti a yine bigosne rind, ha, bigosne ora veze. Hazir vo, ora dima peynîye de kî se keme, siro ke bî hazir, onca musneme sima, bêrê pîya borîme. Soner! Hey! Rind a bao? Rind a, rind a. To senên a? He? Erê Çilek, ez û tîya ti ve Xizir kena. Wila ez kî ta xebetîn. Nêro mi seva to amune dika oldixîye vînen ke pîzê to mird voro. Van ke waya Çiğdeme mecemedîyo, soba kena pir. Tevatsız, tevatsız. Ya. İstanbul yolî de, İstanbul yolî de, mi ti bindî, lîva de, girye bostan. Anen gerge, esu gelir bana dege. Hem kilama xo vame, hem yemegê xo pozeme, vaze. Mendilim köşe köşe, mendilim suya düştü. Girye bostanın gerge, bu yara bana düştü. Hey! Bao, bao, îndî hatan ke non ana dana ma, îndî ma gês ra merdîme ya. Wele bîla ya. Memire, memire. Memire, memire. Mi to rê arde, ha, bijê. Ha. Ez anya şorî. Memire. Înîyo. A, bijê. Ti be heqena bijê. Ha. Ha. Ti ewro ma kerd rejîl. Ti be na het de daye. Ti so het. Ti so het. Damîs nêda. Mi rê çilek vano, bi xo mi ra çilek o. Ayta ronşî, ronşî. Bide mi. A, mos tika esta ya. Bê tika ronîse. Na kî nîya ronîme. Qerebelix kerîme, hînî yo? Ronîse. Masa pir kerîme. Senî pir kerîme. Tepsîye bide. Ti ronîse, ronîse, ronîse. Ti ronşî. Ti ronşî. Of. Çiqa, çiqa zaf ardo. Nika ma nêweme, ma toa nêvame. O tika qe sevir nêkerd, buye qerar ci de. O boro. Xule Xizir bo ez, Xizir ayano, Heq ayano, ez vajî naw 20 serr o mi kardun nêwerdo. Nêwerda. Xizir bo, raşt vano mi, ma kot mi bî. Nara dime mi rê çilek vana nêvana. Xule Heq. Nêvano, îndî nêvano. Vinde. Heq, Heq şerefê şima var kero ma vajîme. Helal bo to rê. Helal bo to rê. Zafî kî rindek aseno. Ez şopê tam kerî nê kardunê, nê kardunê welatê xo. Hala tamê xo senên o. Sûr o. Nê, nê zaf sûr nîyo, meters. Ma ra pers keno, sae ke bi xo nêzano. Hela hala. Bîya puf kerî ro. Wî, wî, wî. Îlac o, îlac, îlac. Pepo derman o. Wî, wî, wisar o bîyo kewe, şikir ma ewro amîme têlewe. Ti dîyo se ana têlewe? Tabii ki ana têlewe. Nîyajnîyam çera de vaze. Wisar o bîyo newe, gul û çîçegê wisarî bîyê kewe û gewezunê û biranê xo sonê birayê ro. Amîme bi têlewe. Lêlê mi va Eskender pe ersena kemero daro zerrê daka sonê pe. Qidayê vengê to bijerî. Vergo haro sonerên derba keşma nara daka xo xewle xo peyxamber zano xilasa. Ax çina werzi tey dero. Tamam, bu kadar. Zerrê Soner zaf keyfî werî. Zerrê, ti, yanî ti hên vake ki ti zerrê ma helena? Mi werd pirnikanê mi ra. Yanî Xizir vake pirnikanê to ra ard, yanî ard ke çitur ard? Demin de jüyek erze birayê xo se. Birayê mi jükek o ma. Jükek mi ser erze. Jükek to se, erze wa xo se. Haydi, vaze, vaze. Berna çidema hawayê gulo giya barê şindi bu navze eviyo vanigê nima wezê çidemê bidim dersonê biratê ke piştîra amîro. Van ha tîmay. Verê mi va verê çêverê şaynê biray pe ers kenê xasiba axçe o verderê ma ra şaynê ê bira xasiba axçe o şaynê bira salxa ke salix didin divê xenga te yeka. A kora serê de o tu carkî werej balî bejna xwenga xwe binêre te ra dibi nabe te hezkirina dila ra tê kesê îsê ninga xwe oy. Biraz kolay. Jüyek erze xo şer xo ser. Ma êndî çi burime, çi burime? Zer pişkê ma ker letî. Ya, ma çi burime? Ma êndî na saat ra tepîye çî nêwem xule. Wey ez korê. Heq aye nêkero, Heq aye nêkero ama Heq vo ke, Heq da zerê to nêkero, vengê to wes nêkero ama ti zerê ma helena. Ti bivindetînî ma xo rê. Qayîşê mi lerzo. Pîzê xo mird kerdinî. Oca kere mirtanî. Hona ti bivatinî. Canê to. Ere Şerîf bira mi va bezi. Ravey yareke we yeniko Şerîf bira bezi. Ravey yareke yeniko gake germa vine germda destê yarê bive bavê size. Nara cihu Niko, wele Şerîf bira nizam dilê te ji mi ra çere dilê mi ji te ra fena he. Nara bêdewe diko xwe û pêxambera dizane rabisanê te ji mi ra hero, hero tebey riko. Şima rê oxir bo, Heq şima de bo, şima cêra nêkero, ax wax nênî, kam ta şorî nîya bi toplum û xêr bo. Ne apo? He. Ewro patron ti yê yan zî ez a? Patron ti ya canım. Ez a? Ya, ya. He. Peki ti anî mîkrofon bijî xo dest? He. He. Ti vindê. Anay vejimî, ana çik a, çît a? He, he, çît a, çît a. Hatî na çîtê ma şeher de se onzeme vilê xo zana? He. Ha, anîya keme? He. Ha, anîya? He, henî ben, henî ben. Anîya. Basqey, basqey ben. Qeydê moda yanî ha. Bijî, bijî, bijî xo ver. Moda, moda na baz bezon. Ti vinde. Mîkrofon bijî xo ver. Ha, heno. Hayn qal bike. Ha. Qesî bike. Baba, çîte bide mi, nafa ez moda bezon. Bajo, anîya çîte nîya vilê mi de vindero. Ez to ra çî pers ken. Pers ke. Nika no Gomizîlî. He. Tarîxê Gomizîlî ti zana? Ne wela tarîxê de nêzano ez. Çi wext amon ez. Qey apo, apo to doman a? Ya ez amon hîrê çewres pondes şeşt û hewt serro ez a. 70 serra? He, 70 vacim ez. Ne ez o. Heq emro xêr bido. Na, ma çi dî çi nêdî. Ma 70 serra ravêr ti qey kokimê pîyayê verî. Mi dî, mi dî. Îna se vatinê? Yanî kam amo îta şen kerdo? Şodir berî serra kar gorê xo de bî. Xebetîyêne. He. Xebatê dîne senê mi zaf çetin bî. Non çinê bî, awa çinê bîye. Kam gawanên, kam şanênî. Mêrî şodir berî serra ten toraq kerdê wertê mas, wertê kişên çol. Mêrî zara saatê ra, saatê şîne tirş kerdêne. Tirş kerdê dest kerdê pira. Tirşikî se kerdêne? To rê qesey ken, dest kerdê pira, pîsê ra kerdê wişk. Be sindir bî belkî. Sindir de kuyêne, kerdê wişk, berdêne bin disar rê rê ra. Disar de ha, rê rê ra gurta ardê. Kerdê xasila ron kerdê ci werdêne. Xaşila ronî? Ha. Hên werdêne ha. Çiqa zahmet dî. Çiqa zahmet, ma ê pîyayê ver zaf zahmet dî mêrko. Yanî derê qepelîyane çinê bîye, zor xo xelesna ra şarî. Savaş bî Tirkîya de. He. Nonweşîye bîye. Îta ra têtişî welatê cêr de vanê. Welatê cêrî farqine sika, farqine cayê zî, to rê vajî Diyarbekirî zî, to rê vajîne Suereke. Şu Suereke ra mêrik ju non kerdo pîs ardo. Non kerdo pîs ardo. Di tenekî non. Ardo ke reso domananê xo ke domanê de nêmirêne. Nêzon endî kî çend rojî amo nêzon. Raye ra şîyo amo. Nam nêverdo domanê de bimirê. Peki apo, îta na dewe kam kerda şê? Na dewe ma heşna ra ke esto vanê Gomê Zilî. He. Gomê Zilî, ma heşna ra ke esto vanê Gomê Zilî ra. Tamam, ma kî zan zaten Gomê Zilî ama. Ha, Gomê Zilî o, vanê o bi xo mêrik Lolij bîyo. Gomê Zilî. Se? Hen qesey kenê. Ez hîn zana ki na dew Kilawsij a. Nê, Erebin de ravêr, ravêr. Ya uca ra qesey mekerê. To zana mêrik Lolij bîyo, jû kî Yusuf bîyo, di pîyayî bî. He. Na de, na de verde Gomê, Gomê Erebanê Gomê Zil ê mêrik bîyo. Gomê mêrik haw bîyo qena birde. Kamera de qayt ke hîn. Her kes, her kes zano, tenya nêzano, mi şarê hesno, şarê qesey keno. Ti Lolij a, Kilawsij a? Nê, nê, ez Avdelij one. Ti Avdelij a. Ti na dewe ra? He, he. Peki namê to bi xêr? Namê mi Şükrü yo. Şükrü yo. He, he. Ap Şükrü. Peki tever de kesê to esto? Zaf ê. Kamê to esto? Ez Dapa gera, xo to lex kerd. He. Ez Lolij o, Dapa gera. 50 ser emir mi, 70 mi şi, 50 ken se 10 ser ma razî olme. Heq emro xêr bido, emro weş bido. Ê ke ma sêr kenê se vana îta ra, dewa Gomê Zil ra? Wellahî ez vano, xo rê çimanî vazeno. Nê, nê, ti se vana îna ra? Îna ra ma Heq ci ra razî bo se vano. Yanî. Xo rê vatanê dînan o, xo rê se vana vazeno. Tamam. Vatanê xo rê çi hizmete kenê, çi konuşmuş benê, se saymış kenê, se sevmiş kenê, xo rê vazeno. Tamam. Peki, a kamera rê destê xo bihejnê. He. Hanî rind bejnî, rind bejnî. No, ha, no, no, Soner, Soner, ha, Soner, ha. Tamam. Ez çîta to bidî to. He. Hala to na defe. Ebe o qeyde. Bipulesne vilê xo ra. Na qeyde girêno. Ez na qeyde girêno. He. Ana qeyde girêno. He. He. Daha da maşî. Ay tara bê. Ay tara bê. Ney tara bê. Teyax ken ay tara bê. Ha. Ne amkî? Ti va ke mi nê say şî bir ra dê arê? Baba de Çiğdemê bîyê gon kewte çêverê mi va ke mi rê. He. Mi rê de, ayna. He. Ayna. Ayna, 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 he. Va ke şo mi rê çîyê bîya, çîyê bîya, ma mi ke ez takî şo sertanê dara şo kewt bir. Kewta bir? Kewto bir, mi say çinitî, heş raşta mi bî. Bî. Ma çi Heq ez xelesna. Koran kasîya ya? Ma çi? Ti zana? Mi bîya gon kewta çêverê ma. Ti zana bîya çileka. Zaf çileka. Çileka verê xo mi rê nêbeno, wena nêwena ken ke pir nêbeno. Fekê xo nêvindeno. Nê, nê. Hînî yo? Qe fekê xo nêvindeno. Ez vajî nika bêro nê sayanê ma, murîyanê ma bitiro bero. E, ma da xo rê, ma dê şekin Heq ra mi berzo zere daye têde anî heval el qardaş têde yazık ev gerek têde pîya burî. Hînî yo, têde pîya burî mi, hînî yo? E, gerek têde pîya burî. Mi qeday ca. Amkî namê to çik o? Namê mi Gulbahar a. Ha. Çi namo de weş? He, Gulbahar. Gulbahar. He. Gullî Bahar. He. Nîyo? Gulbahar. Peki namê to peyîn? Namê min o peyînî kî îtka mi ra vanê têde Klausî yo. Têde mi ra vanê Avdelicî. Avdelicî? He. Qey, eslê to Avdelic o? Zaten ez Avdelic o. Ha. Mi Klausî gureto. Ayna cor xalîs Avdelic o. Andê zobina ke ez qe vengê xo nêkem. Yanî zorê ti kenê? Ne, ho. Wey. Aa, amê, amê, amê. Çileke amê, çileke amê, ha. Amê se amê. Onca ma rê satanî bi heş ez biwerdînî. Ma rê nêverdana nika ha. Satanî bi heş ez biwerdînî. Keska ke heş letê to cira kerdêne biberdêne. Ema sekin, nafak şar to rê kerde. Anîya hetê to cira kerdêne biberdêne. Keşka ke o heş to rê hên kerdêne. Satan şar Çîdeme rê kerdêne leke. Ha, vate sebeb Çîdem a. Hên vatêne. Ma çi hên vatêne to ra? Nika ti mi ra çi wazena? To ra çi wazena? Qa ez to ra hên wazen ke hên sevgîşê şima bike, Heq şima de bone ke. Heq yardımcı şima bo ke şima nîya ayla xo de nîya toplum tede ayna ci wayîr benê. Heq razî bo. Amkê, na goş kerkan ma bena, ez dîyax nîken. Ez şima lê jumîn de verdan. Çi? Ez werte ra vejîn, ez naw şona, de xatir bi şima. Oxir bo çimanê. Tabî zemê mi kerd, bireme so. Ha? Ame zemê mi kerd ya. To rê se va ti ve Heq kena? Nê, qe çîyê nêva, nêva. Qe nêva, zemê mi nêkerd. Ti ve duzgi kena. Nê, nê. Ha, sae ke hên ame gosê mi de. Duzgin bi ahona ke lê to ra şî va ke Çîdema çilek amê nika fîna remayîş. Ha, ey ra raver Soner çîyê nêva? Nê, nê, ey ra raver nêva. Etka lê to de va tekit şî. Ma çi? Ha. Ê, endî vanê çi? Ti kam a? Ez? Avdelic o. Avdelic a? He. Ez kî Alic o. Ti kî Alic a? Ez amo Klausî mi gureto. Çay? Mi Klausîya gureto. Ça, çay? Ma xo xo ra uçka ra kewt ra. Çay Avdelic nêguret? Ma Avdelic çinî bîm, çimê xo çarna nêsera mi dest nêke, xafta Klausî kewt mi dest. Mi Klausîz guret. Ti Klausîz guret? He. Avdelic to dest nêkot? Ma min dest. Çay? Avdelic êndî qedîyay, ha, nêmendbî? Ma wele nê, nêqedîyaybî ki, yanî nîsîbê mi nêbî. Nêşîbê to nêbî. He. Nêsîbê mi nêbî. He. He, dake? He. Baw. He. E, vana çi, vana çi? Kay bikerîme? He. Se bikerîme? He, se bikerîme. He, he. He, se bî? To nêbî. Ma ti kam bîya? Ma nus kam bî? Ya vanê ke taya anîya bota şo ha, anîya vinde ha. Bê, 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 bê. Ha, ha. Bê tok bê, tê. Bê, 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 ha, ha. Kay bike, ti kay bike, ha. Ha, hay, hey vanê no. Ma ana miş. Nêrê nika vinde, vinde. Nêrê tu nika ça hurêndîya xo de nêvindena? Ha? Ma ana miş nê, ma ana miş. Seytanen keno werte de, ha, seytan, seytan. Ha, ha. Ha. Lê ma ra rema şî, zemê mi kerd. Nika kî onca ame lê ma. Ha, ha. Mi serê xo şiştî berda, serê xo şiştî berda. Kefa sabun hatî ser surata sor û zerda. Xelkê be emrê xo be genc û rohal da, mi emrê xo da kaleke hedû de dinan tune dev da. Dev da. He. Maşallah. He. Juna vaze, juna vaze. He. Soner zerva têo xo ba dike, mendila desta wenda dike. Çima elma sêva digrî dost û çîdem min xwe şa dike. Maşallah, maşallah, maşallah. Heq to ave zerê to nêkero. Nîyajnîya Kîrazê kî ma ser o kilamî va. He. Derketim serê çiya. Dengê cî û miqamê berxê min bil mi xwengiya. Emrê mi wer zu pir qedîya. Heq amro xêr to do. Ti vijêrî, vijêrî sozê de to mi rê bîyê. Ha. Xebera to esta? Xebera mi esta. Çik vî, a çik vî, ala mi rê vaze. Zaf heşare bîyo ez. He. Ama ti warwaye bîya, bê puçu bîya, ez to ra hêrs bîyo. Mi va ti çira puçu pay nêkena, na ser ti na warway feteyna. To kî va ke ma ti çi bike ninga, ma mi va seke çê mîta nîyo ke ez citê patku bijê ninga to kîne. Ha, ti hên va. Mi hên va. Mi rê ardê patik est. Olsun. Sek rindek. Xêrza ninga Çîdemî. Xêrza ninga min ê? Ha. Heq va ke Soner kî tika vîyêne, vatêne ke. Soner ma rê hên vatêne. He. Heq to ave per paunê to nêkero. Ha. Ti şiya kotê na qalê mi bike. Qalê to bikerî? Ha. Tamam, ti ke şiya kot, ti kî qalê mi bike. Ma qalê to ken, ez ayna her dayma. Her dayma ayna nivisneno, TRT 6 ken ya, to şima sêr kew. Heq şerefê to var kero. Ha, na deqî derbaz nêkew. Ti mi rê vake ke çileke. Ha, malqet ke şu sevdanê şima ra şu hêşîye satinî bîyez biwerdin. Çîdeme ke çilek, Heq va ke ewro onca sansê mi esta, Çîdeme her çî xo de arê sona ga. De hadi xatir ve to, xatir ve to. Bay bay, bay bay. Sebî. Sebî. Ti nêdî sebî? Xorî xorî bîna xo cena. Dewa Gomê Zil de ma honde ke werd, honde ke werd. Huş. Bîme pers. Teqayme ya. Bîme pers. Pers bîme ya. Nêşkîn ke ray ra şorî, nêşkîn ray ra şorî, game nêşkîn berzê. Heq şerefê yîna var kero. Heq tabe per paunê yîne nêkero. Dewa de rindê bîye. Heq ci ra razî bo. Ma çi werd? Say kerîme. Ma say ke, ewro say meke, ti ve Heq kena say meke. Wey. Nîyadoxê ma kî bizanê ya ma çi werdo. Ma helîsa werde. He. Ma tû ewk, eskijî kerdî. Tû qeysî. Tû qeysî. Kerd. Kardun werd. Ma werd. Kardun. Kardun werd. Germa doyuk, kengerî werd. Kiftê kelemî werdî. Kiftê kelemî werd. Tabii, kiftê. Juna ma çîyê werd, bao. O çik bî? Ma bijike ont ama nêwerde. Ma ewk, vinde, vinde, vinde. Nasibê ma nêbî. Nê, nê, nê. Ma ewk bişî werde, bişîye werde. He, bişî, bişî werde. Ma honde ke çay simite qe pers meke. Heya xule. Îndî xatir biwazime, şorîme, programê xo ma ewro dewa Gomê Zil ra keme qapan. Şima ra îta zaf zaf selam vame. Her kes weşîye de vo, rindîye de vo, rind qaytê xo ve, onca yeme, onca çewunê sima rê beme meyman. Xatir ve sima. Xatir ve sima.